Nyob zoo kuv ib tsoom me phooj ywg, tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg hmov tshua sawv daws. Ua zoo siab kawg nkaus rov qab los ntsib sawv daws dua ib zaug ntxiv. Vam thiab cia siab tias txhua tus sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo thiab tseem tab tom nyias npaj mus raws nyias txoj kev npau suav los yog txoj kev xav kom nyias lub neej zoo kawg nkaus. Uas cov lus no tshwm sim los ntawm ib khub niam txiv uas twb tab tom ua lub neej txog nrab neej lawm. Nws tau muaj ob tug tub uas mus kawm ntawv siab kawg nkaus los. Nws thiaj muab cov lus no fij rau kuv kom kuv pab muab tshaj rau tsoom tub ntxhais hluas tab tom xaiv txij xaiv nkawm. Nws hais rau nej hais tias, yuav yuav txij yuav nkawm los yees duab, los yog xaiv txij xaiv nkawm los ua lub neej lawm pem suab. Lo lus hais tias lub neej lawm pem suab coob leej ntau tus kawg nkaus yuav tsis to taub tias yog li cas. Tab sis lub neej mus txog pem suab yog ib lub neej uas zoo kawg nkaus los yog ib lub neej muaj nyiaj muaj txiaj thiab neeg txawj neeg ntse, uas yog lub neej nrov koob nrov npe, tau ua nom ua tswv los yog nyob ywj pheej kawg nkaus. Peb Hmoob sawv daws thiaj tis tias lub neej lawm pem suab. Coob leej ntau tus ua lub neej mus tsis txog pem suab vim yuav ua neej dog neej dig, kev sib hlub tsis sib txig, txij nkawm tsis paub tab, ua lub neej ua dog ua dig, tej khub kuj sib tso tag, tej khub kuj ua neej txom nyem lam ua neej nyob sib cav sib ceg ntxhov txoog nyob lub neej. Niam yeej tsis txaus siab rau txiv, txiv tsis txaus siab rau niam, lam nyob dai siav nrog tej me tub me nyuam xwb los kuj muaj. Yog li no, nkawd khub txij nkawm no nkawd kuj muaj tub muaj nyab lawm nkawd thiaj paub txog hais tias, o, yog vim li cas peb cov tub cov ntxhais no pheej xaiv txij xaiv nkawm los ua lub neej, pheej xaiv los yees duab xwb tsis yog xaiv los ua lub neej lawm pem suab. Muaj tseeb kawg nkaus niaj hnub uas kuv pom coob kawg nkaus no tsoom tub ntxhais hluas sawv daws. Qhov ib, yog hais rau cov tub ua ntej. Peb cov tub Hmoob uas yog cov feem ntau yog cov mus kawm txuj kawm ci siab siab los txog, los xyov ua li cas thaum peb mus kawm nyob rau tej tsev kawm los yog tej university, los tej college nyob rau tej nroog loj, mas pom muaj tej ntxhais Hmoob los yog tej ntxhais uas txawj ntse luag lwm haiv neeg los kav liam, tuaj kawm nyob ua ke rau hauv los yog kawm nyob ze ntawm yus thaj tsam yus kawm ntawd mas yus yeej tsis nyiam thiab yeej tsis thav li. Yus pheej tias lawv tsis tsim txiaj thiab lawv niag twb los laus lawm. Peb pheej muaj lub niag moj yam ntxwv moj kaiv xav zoo li no. Ces thaum peb rov qab kawm tiav peb los txog tsev, peb mam li los xaiv tej me nyuam ntxhais nyuam qhuav kawm ntawv hoob tsib hoob rau tej nyuam dog dig ntawd, es tej tug nyuam qhuav loj kiag xub ntiag nyuam qhuav nruj kiag ho ntsej muag liab plaim ci tshiav yuav xwb. Ces peb qhuas mas zoo nkauj dhau lawm lauj no. Qhov no yog ib qho uas ua rau peb ib khub txij nkawm ntawd kev txawj kev ntse los yog lub laj lim tswv yim tsis tau thim xav tsis tau paub los mus npaj lub neej, ua rau nyuaj kawg nkaus rau tej laus li khub txij nkawm uas tab tom ua lub neej txog nrab no es tau tub tau nyab los es nyuaj nyuaj no nws thiaj muab rau kom kuv los tham. Ho qhov thib ob yuav hais rau peb cov ntxhais Hmoob sawv daws uas nej cia li tsis rau siab kawm txuj kawm ci kiag li, nej lam ua dog ua dig. Nej pheej npaj hais tias nej lub cev tab tom zoo nkauj, nej nyuam qhuav kawm ntawv hoob tsib hoob rau ces nej yuav yuav cov tub kawm uas mus kawm siab siab kawm tiav nyob rau university los yog hais tias mus kawm tiav nyob rau tawv teb chaws los nkaus xwb, es muaj dab tsi los nyaj los yuav los khwv tau rau nej noj. Ces ua rau nej lub neej mas kev sib txawj ntse mas tsis sib txig kiag los nyob ua ke mas tsuas hnov sib cav sib ceg, tsuas hnov koj cem kuv niag ntsej muag ruam, kuv niaj hnub cem koj hais tias koj niaj hnub mus ua hauj lwm lawm ces koj mus ua hauv loj hauv laib xwb, koj mas niam tsis pom poj niam me nyuam nyob tom tsev tuaj tshaib ntuas. Tej no mas ua rau peb tsis txawj sib xav thiab peb tsis sib phim kiag li. Nyob rau ntawm nkawd khub niam txiv no, nkawd kuj muaj ob tug tub, muaj ob tug nyab. Los ob tug nyab ntawd kuj zoo, muaj ntsis yuav sib thooj thiab hais txog fab lub laj lim tswv yim. Nkawd ob tug tub mus kawm tiav nyob rau maj has vib thab nyaj lais los txog, ib tug kuj mus kawm txawv teb chaws los. Tab sis los txog yeej tsis muaj ib tug hluas nkauj uas yuav mus nrog kawm ua ke los yog kawm siab siab tham li. Tsuas hais tias mus kawm mas mus tham tej nyuag hluas nkauj uas tuaj ua dag ua zog. Ho los txog tsev mas taw tej luag tej ntxhais tsim txiaj los yog tej uas twb ua laj ua kav lawm mas nws yeej tsis nyiam li ntag. Hais tus twg los, ywg, tej niag koj ces peb paub paub lawm. Tus twg los nim tau tham, tus twg nim los tau deev. Mas mus tsis tib co niag me nyuam ntxhais uas nyuam qhuav loj li 14 15 xyoos ntawd tham xwb ntag. Ces tus tub hlob tseem yuav kiag tau ib tug nyab, hnub nyoog nyuam qhuav 13 xyoos xwb. Los txog mas ntuj, tshais los yeej tsis txawj ua li ntag, ua dab tsi los yeej tsis txawj ua noj ua haus li ntag, yeej tsis txawj hais lus rau tej niam tej txiv niam pog txiv yawg li. Nkawd tus nyab no mas tsuas paub hais tias tsab zaj ntshis thiab nrog tus tub mas khawm rawv tus tub rau ub rau no xwb ntag. Mas mus yees duab mas tso rau tej Facebook mas niam qhuav tau txiv zoo nraug tau poj niam zoo nkauj npaum ub npaum no xwb ntag. Tab sis hais txog yuav los ua noj haus thiab yuav los tu vaj tu tsev, yuav los ntxhua tej khaub ncaws, yuav los tu ub tu no, yuav los npaj lub neej tu tsiaj tu txhu, twb tsis tau hais yuav mus ua laj ua kam ua lag ua luam, los ua nyuag liaj nyuag teb nyuag zaub noj thiab xwb mas yeej tsis txawj kiag li ntag. Tsuas hais tias ib chim mas tsuas hnov lub suab luag hi hi ha ha tom txaj, ib chim mas tseem sim hnov quaj dhu dhi tom txaj tuaj lawm mas tshuab ntswg plis plis phem phem xwb ntag. Mas ua ces niag tub ntawd kawm cauv tawv teb chaws los los cia li ua ib tug niag dev ntsuav ua rog ua dig niag tsis paub txaj muag li lawm thiab. Mas nkawd tus tub thiab tus nyab hlob no mas nkawd mas nyuaj siab ntxhov plawv kawg nkaus rau li tsis pom qab hais li cas li. Yeej tsis txawj khwv ib kis nyiaj li ntag. Thaum mus yuav ntawd ces niam tais yawm txiv phij cuav tau muaj ob peb nyuag lab nyiaj rau. Ces coj los txog mas niam coj mus yuav npav xov tooj coj los yees duab tso Facebook mas niam qhuav, koj mas zoo nkauj kuv mas zoo nraug mas tau khub txij nkawm mas sib phim. Mas muab qhov peb coj los tha tej ntsej muag mas zoo tsis zoo mas yees duab mas muab tej nyuag khaub ncaws ntev khaub ncaws hluv coj los hnav mas yees duab tso rau hauv Facebook xwb, tso rau hauv toj siab, duab toj siab tej, coj los tso rau hauv tej nyuag YouTube tej, mas niam qhuas li qhuas xwb. Tab sis mas yeej tsis txawj khwv nyiaj khwv txiaj ib qho luaj li cas li. Mas lub neej mas ntuj, tsuas yog hais tias tau coj los yees duab tso rau Facebook xwb, yees duab tso rau hauv tej nyuag internet xwb. Ho hais txog yuav mus ua noj haus mas yeej tsis txawj li ntag. Nyob zoj ib ntus muab niam tais yawm txiv tej nyiaj lawv phij cuam rau coj los siv tag nrho lawm ces thaum twg mas niam thiab txiv twb los laus los tseem los noog hais tias, niam, neb puas tshuav nyiaj lawm? Yog thov ib qho nyiaj mus yuav ib qho niag npav xov tooj, thov ib qho nyiaj mus yuav nyuag qhov niam no xub npum los zawv plaub hau, mas yeej tsis khwv tau ib nyuag kis nyiaj kiag li. Ho nkawd tus tub los kawm tiav los mus ua zog zoj qhov no tau ob peb hnub tam sim nyuaj dhau lawm kav liam. Poj niam los coj mus los tsis paub ua dab tsi ces tsis muaj chaw nyob thiab rov qab los tsev xwb. Los zoj ob peb hnub tam sim yuav mus nrhiav hauj lwm lawm lub xeev no. Mus zoj lawm ob peb hnub, tus nyab nrog nkawd nyob los niaj hnub hu xov tooj luj le hais tias kom cia li los tsev, tsis muaj mov noj lawm tsis txawj khwv nyiaj li, kom cia li xa nyiaj los thiab cia li los tsev xwb. Mas yeej tsis paub txog txoj kev khwv noj khwv haus, yeej tsis paub txob txhawj lub neej li. Mas pw los pw ntxov ntxov, sawv los sawv lig lig, los tsis hauj lwm tsis ua li mas cia nkawd mas tseem ua hauj lwm nti taw ntuav rau qhov txhia qhov chaw, nkawd mas pw nruab liaj nruab teb ua noj ua haus. Ho tus nyab nyob hauv tsev mas tej qaib npua quaj ntsuag qees los yeej tsis paub pub li. Mas lub neej txom nyem kawg nkaus, tus tub khwv tau pes tsawg los txog los twb tsis txaus noj li, tab tom coj los yuav nyuag npav xov tooj lauj, tab tom coj los yuav tej nyuag tshuaj pleev plhu lauj. Ua lub neej mas ntxhov txoog xwb mas nyuaj siab kawg nkaus, nkawd ob tug laus mas nrog txhawj kawg nkaus ua lub neej nyob. Mas ua cas tej tub no yuav tsis tsim txiaj kiag, mus kawm txuj kawm ci npaum li ntawd xyoo na, mus txawv teb chaws txog xya yim xyoo no, es cas muaj tej ntxhais uas mus kawm siab siab li ntawd es cas tsis tham es tsis yuav. Yuav los mus yuav cov uas me nyuam ntxhais yus hnub nyoog tsis sib luag tsis sib txig li, lub tswv yim mas tsis sib txig kiag li. Txiv mus lawm ces niam nyob hauv tsev yeej tsis txawj mus khwv noj khwv haus li, tsuas niaj hnub xov tooj luj les rau txiv xwb. Niaj hnub nyob hauv tsev zoo li tsis paub dab tsi li lawm, tib tug taub hau ntxhov txoog ho tsis tshua tu lub cev lawm thiab, qhov muag los tsis tshua ntxuav lawm. Zaum tej tug niag tes taw mos mos tuag ntxhais taws ho qhov ncauj di ncauj dawb lias ntawm tej qhov rooj tos yus tus txiv xwb. Mas ob cov tub thiab cov ntxhais, ua cas nej yuav tsis ua tib zoo npaj lub neej, tsis txhob hais qhov yuav zoo nkauj zoo nraug heev. Zoo nkauj zoo nraug ces thaum hluas leej twg yeej zoo, tab sis yuav npaj ua lub neej lawm pem suab mas yeej tsis yooj yim kiag li. Yuav tsum yog niam los laus tawm txiv los laus tawm, niam los paub tab txiv los hno lus, niam los txawj txiv los ntse, niam los khwv txiv los khwv. Ua lub neej txog nrab luag yuav qhuas yus yog txog thaum uas yus ua neej txog nrab. Tej niam tej txiv keev hais tias qab txiv tsis qab plhaub, ua neej txog nta thiaj paub. Es yus yog ib tug neeg es mus kawm txawv teb chaws los es yus neeg 20 30 xyoo, ze ze 30 xyoo, es lawv yuav nyuag 12 13 xyoos, es nej hais yog sib nrug deb npaum li cas? Puas yog sib phiv los ua lub neej nyob rau lub ntiaj teb no? Ua cas tej tub no yuav tsis tsim txiaj kiag li mas los ua lub neej mas ntuj, nrog nkawd nyob zoj tau ob nyuag xyoo xwb, nyuaj heev lawm ces muab nws cais tsev nws nyob nws lauj. Los mus ua tsev mas tej vaj tej tsev mas yeej tsis paub tu li ntag, yeej tsis paub mus khwv nyiaj khwv txiaj li ntag. Tus tub mus ua dag ua zog tej nyuag, nrog tej nyuag hauj lwm company tej tau me ntsis nyiaj los txog los coj los yuav noj yuav haus ua rog ua dig, liaj teb ua tsis tau ib koog ib qho tseem ceeb. Ho tej tsiaj tej txhu muaj ob peb nyuag xwb los khi tuag tshaib ntuas. Mas ntsia nkawd lub neej mas ntuj, nyuaj siab kawg nkaus li. Tej laus tsis hais los zoo li neeg ua rog ua dig, hais los chim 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 thiab tsis txaus siab rau tej laus li. Ntxub ntxub tej niam tej txiv tej niam pog txiv yawg hais tias cas yuav mus ntaus ncauj ua luaj li, kav liam luag na, luag zoo li cas los puam chawj. Tab sis tsoom tub, hais rau nej cov tub, ua cas nej tsis tsa qhov muag ntsia luag lwm haiv neeg li luag tej haiv tej mab tej sua, es luag mus yuav cov kom sib phim hnub nyoog kom sib luag, sib ze rwb rawv los yog laj lim tswv yim kom sib ze rwb rawv. Es luag los ua lub neej niam yeej tsis tshua tos txiv, txiv tsis tshua tos niam. Niam ua yam twg los ua kom muaj paus muaj ntsis, txiv ua yam twg ua kom muaj paus muaj ntsis. Saib xyuas txhua txoj cai, niam los kom niam twb ua nkauj txaus lawm, niam yuav kiag tau txiv, niam yeej tsis npaj qhov yuav mus ua nkauj nraug lawm. Txiv los ua nraug txaus lawm, txiv yeej tsis npaj qhov yuav mus ua nraug lawm, npaj los khwv lub neej xwb. Niam mus zoj qhov no los tias ua koj txiv tau npaum no nyiaj, txiv mus zoj qhov no los ua koj niam tau npaum no nyiaj. Txiv lawm kiag peb hnub niam tias ua kuv nyob hauv tsev no kuv twb ua tiav yam no los lawm koj txiv lauj. Txiv mus zoj peb hnub ua koj niam lauj, kuv mus twb tau nyiaj li no los lawm, kuv twb ua tau hauj lwm li no. Es nej thiaj yuav npaj lub neej mus lawm pem suab, nej thiaj ua lub neej tsheej cuab tsheej yim nqa nto ntuj ploog nto ntsis. Mas zoo lub neej zoo li yav tag no xwb mas cov hluas na, muab tham rau cov hluas tseem tab tom mus kawm ntawv siab siab mas, nej tsis txhob npaj ua rog dig thiab nej tsis txhob xav zoo tib nyuag qhov yuav tau coj los sib khawm sib puag thaij duab es tso rau hauv tej nyuag Facebook no twv hais tias kuv tus yog tus zoo nkauj tshaj xwb. Nej lub neej yuav poob qab, nej lub neej yuav yog neej yeem duab xwb, nej yuav tsis yog neej mus lawm pem suab. Mas nkawd khub tub nyab no mas niaj hnub no los yeej tseem sib cav sib ceg ntxhov txoog nyob hauv tsev. Thaum laus zog muab peb nyuag me nyuam lawm ces tsuas hnov tus tub cem tias niag poj niam ruam, niag poj niam tsis paub tiam qhua, niag poj niam tsis paub khwv nyiaj, niag poj niam tub nkeeg. No los niam mas chim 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 hu ntuj qaws tham qhia neej qhia tsav. Los muab saib los yeej yog tim peb cov ntxhais los yeej tsis tshua tsim txiaj thiab, nej yog peb ntshaw cov niag tub kawm siab siab ntawd los, es nej tseem me me aiv xwb los nej pheej ntshaw tias tau nws kiag ces ntshe nej cia li yuav tau mus nyob noj, nej cia li yuav tau ua ib tug niam tsev os, tau tus txiv kawm siab siab lawm ces nej cia li yuav siab txij nws no. Tab sis peb cov ntxhais kuv yeej tseem muaj ntxhais kiag thiab los ib yam, yog nej tsis ua tswv cuab ntxhi kom nej kawm kom ntse tshaj plaws ces nej tsuas raug luag cem cov lus uas phem tshaj plaws thiab cov lus ruam tshaj plaws thiab cov lus ntsej muag tub nkeeg thiab ntsej muag ruam thiab ntsej muag qhov twg los tos noj tos haus xwb. Yog nej ua tsis tau ces nej yuav tsum rau siab ntso kawm. Raws li nkawd khub niam txiv nkawd qhia rau kuv, nyob zoj tau peb xyoos xwb, nkawd tus tub yau mus kawm kiag tiav nyob rau maj ham vij thab nyaj lais los, hais tias me tub na, koj twb pom koj tij laug ua tsis zoo kiag lawm mas koj yuav tsum xyaum kom zoo thiab nrhiav tej tus poj niam kom txawj ntse yuav. Es yuav qhov twg tsis yog los nws qhia kiag tias qhov no ne qhov koj ua tsis yog, nws paub lub paus lub ntsis, qhov no ne koj ua txhaum ne, es tsis txhob xyaum koj tij laug. Los ua cas yeej tsis mloog hais li thiab ntag, ob peb xyoos zoj txawm siv nyuam qhuav los nrhiav tau hauj lwm ua nyuag dog nyuag dig xwb, txawm siv mus tham zoj cov nyuag me nyuam ntxhais uas tseem kawm ntawv hoob rau hoob xya thiab, coj kiag ib nyuag 15 xyoos los thiab. Ntuj, los ua lub neej zoj tau ob peb xyoos xwb mas tsuas hnov sib cav sib ceg, yeej tsis paub ua noj haus, ho yog nyuag nyab ntxawg thiab tub ntxawg thiab mas nkawd mas chim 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 tsis pom qab hais li cas li. Los nyob mas yeej tsis paub ua qav ua num li, tsuas hnov hais tias sib yaum caij kiag lub cav nrov rhev pem nrov rhev nrad mas niam mus yees duab qhov no coj yuav tso Facebook, niam mus yees duab qhov no yuav coj los tso rau nim no hauv internet, yuav tso rau duab toj siab. Mas niam ua ntxwb ntxiaj ntxwb ntxiaj xwb, tab sis ob peb hnub zoj xwb mas txawm siv niam thiab txiv neb puas tshuav nyiaj lawm es nyab wb yuav mus taj laj. Niam thiab txiv mas chim chim tsis pom qab hais li cas los cev me me rau, ho yog yus niag tub yus yug lawm. Los ua hauj lwm mas tej nyiaj hli tej mas yeej cev tsis tau ib qho rau niam thiab txiv li, twb tsis txaus nws tej nyuag poj niam me nyuam siv. Ces los zoj tau ib nyuag xyoo mas muaj ib nyuag me nyuam thiab mas tsis txawj tu me nyuam li. Me nyuam mas mob los yeej tsis paub muab tshuaj rau noj li. Ho tej me nyuam yuav muaj me nyuam da dej los tsis txawj li. Mas cia me nyuam quaj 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 pw hmo ntuj mas me nyuam quaj npaum li cas los tsa hais tias nyab, muab mis rau me nyuam noj mas ntxias me nyuam no. Ab, yog tsuj tsuj zog kav liam nws los mas no nkaus xwb mas yeej tsis txawj tu tej me tub me nyuam li. Ho tus tub los niaj hnub niaj hnub niaj hnub mus hauj lwm lawm thiab ces tso nyuag nyab thiab me nyuam nrog niam pog txiv yawg nyob xwb mas ntuj, cas yuav ua lub neej nrog tej nyab zoo li no nyob xwb mas kho siab tshav ntuj nrig xwb. Ua cas yuav mus txom nyem thiab nyuaj siab tag npaum yus tej tub niam txhawb mus kawm txuj kawm ci mas muaj tsawg nyuag kis nyiaj mas xoov du lug rau, muaj tsawg nyuag hnab nplej los muab zom xa mus rau tej tub kawm ntawv. Es xav tias ntshe yuav tau ib tug nyab txawj nyab ntse los txog hais tias, Ub, niam thiab txiv lauj, kuv tus poj niam los yog kuv tus hluas nkauj no sis tseem kawm siab zog kuv thiab tseem kawm keej zog kuv lauj, los yog wb kawm ua ke ntag lauj, kawm tiav ces wb yuav los, ces niam los paub tab txiv los paub tab, es yuav los ua twb zoo hlub tej laus, yuav los hais lus luag ntxhi, muaj tub muaj ki los twb zoo tu, yuav paub txaj muag rau tej teb tej chaw, yuav paub tiav kwv tij neej tsa, yuav paub tiav no tiam tswv, yuav paub los ua lub neej es yam kom tsim nyog tias, o, muaj ib tug tub tseem ceeb, muaj ib tug ntxhais tseem ceeb, mus kawm tiav los los ua lub neej es tej laus tsuas muaj tias, o, tub thiab nyab, qhov no puas muaj los tsis muaj no los nkaus hlwb hlo rau niam thiab txiv tias, niam txiv no ne, txhob txhawj, peb cov hluas peb mus kawm los ces peb ua tau li cas peb noj ntawd txhob khwv khwv. Yeej tsis hnov ib lo lus cheev tej laus hais tias kom nyob ib hnub, los yog hais tias yuav ua tau ib pluag ua tib zoo hu tej laus los nrog noj li. Mas ua lub neej mas tsis tsim nyog kiag uas tu tej tub es tso mus kawm siab siab. Ho tej ntxhais los xyov ua cas nyuam qhuav kawm ntawv hoob plaub hoob tsib xwb los cas yuav mus ntshaw tej txiv uas kawm ntawv siab siab luaj li. Nej ua cas yuav mus maj yuav txiv tag npaum, yuav tau nej yeej tsis txawj mus npaj nej lub neej, nej yeej tsis txawj mus hlub tej laus, nej yeej tsis txawj mus tu nej tej tub tej ki, nej yeej tsis txawj mus txhawb nej tej me tub me nyuam mus nrog luag kawm txuj kawm ci kom txawj kom ntse li. Mas los ua lub neej mas tsuas hnov sib cav sib ceg, tsuas hnov txiv cem niam hais tias, niag ntsej muag ruam taub hau loj, qhov twg los tos kuv ob txhais tes khwv, tos kuv lub zog khwv xwb. Ho tus niam los cem tus txiv tias, koj niam ntse ntse li, koj niam niaj hnub mus khwv noj khwv haus, koj niaj hnub mus deev tej poj laib tawm rooj plaws qhov twg mas koj yeej mus deev hluas nkauj xwb. Ua cas yuav tsis paub sib zam, ua cas yuav tsis paub sib hawm, ua cas yuav tsis paub sib hlub. Mas muab saib saib lawm yog vim yog ib tug kawm txuj kawm ci siab, ib tug kawm txuj kawm ci qis, nej cov kev xav mus tsis sib luag. Nej tsis yog los mus ua ib txoj hauj lwm xws li ob leeg ua teb ces ua kiag xwb, ob leeg mus ua kav ces mus kiag xwb, ob leeg mus khwv noj niam los khwv tau, txiv los khwv tau, kom niam los paub hawm txiv, txiv los paub hawm niam tias, Ub, kuv txiv, kuv tus poj niam uas nws yeej txawj ntse kawg kiag lawm thiab, txhob mus tso tseg ib tsam nws, kuv mus nrhiav tsis tau tus zoo li nws lawm. Ho tus niam los, Ub, kuv tus txiv yog tus txawj ntse lawm, kuv yuav tsum paub hawm nws thiab yuav tsum paub saib siab nws es muaj tej qhua tuaj ua tib zoo tiav thiab nrog luag tham luag ntxhi ua noj ua haus, yam tsim nyog noj tsim nyog haus li cas los yuav haus ua tib zoo tham kom luag saib siab kuv tus txiv thiab ho saib siab kuv lub thiab peb lub neej kom zoo xwm teb xwm chaw. Ib tug nyias xav lawm nyias, zoo li uas ib tug xav nce lawm pem toj roob, ib tug xav nqis lawm nram kwj ha, mas ua lub neej mas niaj hnub sib cav sib ceg xwb, kho siab khwb khuav xwb. Tej laus txawm tuaj ib nyuag cheem nyab los nyab heev hlo, ho ib nyuag cheem tub los tub heev hlo tias tau niag poj niam ruam. Ib nyuag cheem nyab los nyab hais tias niag txiv lim hiam, ntse lim hiam tag npaum, mas ua lub neej mas yeej tsis zoo li luag lwm haiv neeg yuav nyob ntsiag twb to li. Ib nyuag muaj nyiaj thaum twg muaj haj yam sib ceg, ib nyuag muaj tsheb haj yam sib ceg. Mas muab saib saib lawm yog tim cov tub cov ntxhais no, nej ua dab tsi nej tsis saib zaub rau ntses, nej tsis ua tib zoo kho nej lub neej kom nej cov txaj liv tswv yim mus sib txig sib luag ntsia raws luag lwm haiv neeg, es lawv ua dab tsi nej thiaj sib saib siab thiaj txuag nej lub koob lub npe, thiaj hlub tau kwv tau tij, tau neej tau tsav, tau niam tau txiv. Yog li ntawd nkawd thiaj kom kuv pab muab tshaj tawm rau tsoom tub tsoom ntxhais tseem tab tom kawm txuj kawm ci. Nej ua ntsuas mus xaiv tus zoo nkauj dhau thiab tus mos ab dhau lawm, es tsis txhob coj los yees duab xwb. Yuav tsum yog xaiv tus los nrog yus ua lub neej lawm pem suab, ua lub neej mus kom txog qhov zoo thiab paub sib hlub, paub tu tub tu kiv, paub los npaj yus lub neej yam tsis nco qab mus nrog luag ua nkauj ua nraug ua niag vam pem ntsuav. Nim no muab saib saib lawm tos peb tsoom kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws muaj cov poj nrauj poj ntsuav, yawg nrauj yawg ntsuag coob coob tas zog thiab tso tej me tub me nyuam ua dhau dig lawm feem ntau, yog maj maj sib yuav ua lwm ua liam, ib co tus tub los me, tus ntxhais los tseem me, lam sib yuav ua dhau dig, muaj ib me nyuam thiaj sib nrauj. Ib co ho zoo li kuv hais ntawd, tus tub yog tus kawm siab siab, tus ntxhais yog tus kawm qis qis, sib sau los ua txij ua nkawm. Ces txog thaum nws cem yus khib khib lawm ces yus teb tsis taus ces yus yuav kawg nrauj nws. Los yog yus ho loj tuaj yus siab tawg yus ua pom lwm tus zoo nraug ces yus ho yuav khiav yus lawm. Ces tso tej me tub me nyuam ua ntsuag mas peb Hmoob mas ua nqe qees xwb. Nkawd khub txij nkawm no thiaj kom muab cov lus no tshaj tawm qhuab ntuas rau tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws. Yog nej hnov cov lus nej ua tib zoo xav kawg nkaus thiab nej ua tib zoo coj mus khaws coj mus siv nyob rau hauv nej lub neej, ua tib zoo xaiv tus tseem tsis zoo nkauj zoo nraug pes tsawg los kawm kom siab thiab phim yus thiab. Nim no paub xav lawm, es thaum yus ua neej txog nrab thiaj tsis ua neej rov qab. Ua neej thiaj mus lawm pem suab, tsis yog los ua txij ua nkawm los yees duab. Es yus lub neej thiaj yuav nrov koob nrov npe nawb tsoom tub ntxhais hluas. Vam thiab cia siab tias nej yuav khaws kuv cov lus tej qhov yog coj mus kho nej lub neej, tsoom tub tsoom ntxhais sawv daws, kom tom ntej no tau niam los kom yog niam txawj, tau txiv los yog txiv ntse, tau niam niam paub tab, tau txiv yog txiv hnov lus, ua lub neej kom luag lwm haiv neeg tsis muaj ntshaw tias lub tsev no los yog lub zos no los yog yim no yog Hmoob, lawv nyob rau thaj tsam no, niam los paub txiv los paub na, txhob lam hais lus siab lawm. Ho yus khub niam txiv los muaj ib tug qhua tuaj yus thiaj thav tau luag ntxhi. Es kom peb sawv daws lawv qhuas nej ib khub txij nkawm ces qhuas ob khub, qhuas peb khub, qhuas plaub khub, ces qhuas tag ib zog, qhuas tas ib zos ces qhuas tas ib nroog, qhuas tas ib nroog ces qhuas tas ib xeev. Kom peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob txoj qhov twg, tsoom tub ntxhais hluas kom yog cov muaj koob nrov npe nawb. Sawv daws nyob zoo, peb mam sib ntsib dua.